Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsway. Uya ang mga nangingenot na bareta sa aldaw na ini. Ako si Antoinette Eduardo. Baagong sistema kan deployment kan augmentation force ngunya na Peña Francia Fiesta ipapasunod kan Task Force Security. Ang detalye sa report ni Karen K. Escaro. Sa maabot na Biyernes, Petsa 8, mapuuna ang saro sa mga dakulang aktibidad kan simbahan ngunya na Peña Francia Fiesta, ang traslasyon procession. Huli ka ini, liwat na maarabutan sa Naga ang augmentation force kan Philippine National Police. Susug ki Police Senior Master Sergeant Toby Bongon, igwasindang na request na 1,200 na augmentation personnel. Alagad ini pwede pang magbago asin madagdagan. We already requested weeks ago sa regional office para sa augmentation personnel, and they committed already at least 1,200 personnel. Pwedeng madagdagan pa yan, pwedeng mabawasan, pwedeng magkagawa pang changes, pero definitely we will be having at least 1,200 augmentation personnel. Kabali naman sa na-request ninda ang mga logistics. Kabali na dyan siyempre si logistics, logistical needs organ, si mga patrol cars, si K9 unit, siyempre kung may patrol car siguro dapat ng gasolina, po. So yan, ang purpose ko yan is to ensure safety and security of all people during Peña Francia Fiesta. Alagad ngunyang taon, igwang pagbabago sa pag-deploy kan mga augmentation personnel. Pero ngunyan, may pagbabago kita. Ining 1,200, maabot sinda before the first main event of Peña Francia Fiesta, which is the traslasyon procession. Gustong sabihin, they will be utilized as security personnel, boyadores, road security, crowd control, as in iba pa. Pero after traslasyon Sa iba pang bareta, nagpuunang maglinig ang grupo ni Punong Barangay Efren Nepomuceno sa mga bakanteng lote na yaon sa gilid kan tinampo na aagihan kan traslasyon procession sa masunod na Biyernes. Susug sa opisyal, taon-taon subuot ninda ining pinagigibo bilang preparasyon sa dakulang aktibidad sa syudad ni Naga. Sa aga mapartisipar man subuot ang Barangay Council kan San Francisco sa citywide cleanup drive. Actually, ko po kaming 137 na client na yaon digdingunyan, katabang may sa paglidig kayo niyong barangay. So, although ininot mi po ngunyan, ining gilid kan salog, sa aga arami po na may citywide cleanup drive. As in, sabi po ni Kuya Mil Romero, saro po sa mga chief ka na happy ka na sabi po nga parolin provision. Sa agay ko po kaming kay Riba pa sa barangay, nasa 55 na miyembro po kang PPA, nakatabang migaray sa paglinig. Kaya ang concentration ni pong unya, nyaong kami sa kagilidan kan salog, na ininot ni pong balinigan na maray ang gilid kan salog. So, sa paagi po kani, inot na inot, ang katuyuan ta, bako lang po sa maray na salod ka na sa muyang mga kaimanwa, kababayan o kabarangay. Ang importante po, mairayo sa anuman ng mga aksidente o anuman na pwedeng maging paagi na magkaikunin sarong hilangan sa mga kabarangay. So, pagpasalamat po sa Gabos, as in preparation na po ini sa paabuto na Peña Francia Fiesta. Asin yan ang mga bareta sa aldaw na ini. Padagosan ng mag-antabay sa One Media TV48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako si Antoinette Eduardo, Diyos mabalos kan sa indong pag-antabay. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsway.